Marée Robrum. Au point du jour, la mer reprit sa place. Plus rien n'était stable, au dehors d'elle, en dedans d'elle. Tout était étrange déplacement, lent effondrement, liquéfaction de ce ciment de cohérence de l'enfance qui fait tenir toutes choses entre elles. Elle quittait une rive. Elle le savait de la certitude qu'a l'homme devant la mer rouge de son âge adulte. Alors au début, elle s'était débattue. Elle s'était tenue sur ses gardes, plus exactement, car l'attaque ne se déclarait pas. On ne se bat pas contre un sol qui gronde, contre un sol qui bouge. On ne se bat pas contre un ciel couvert. La menace et les commencements ont justement cela de terrifiant qu'ils sont incombattables. Alors elle raidissait les jarrets pour rester debout sur la terre meuble. Elle remettait rapidement, petitement, à sa mesure minuscule, les objets qui tombaient autour d'elle. Le vase sur la cheminée, la statuette sur le rebord de table. Elle maintenait l'ordre, l'apparence, l'avant. Jusqu'au jour du tremblement de terre. Elle avait compris alors que rien ne servait de se roidir contre le séisme. Il fallait s'offrir à lui. Remettre les choses à leur place était devenu un dérisoire effort, rituel qui la rassurait mais ne voulait plus rien dire, le dernier moyen sans doute de se voiler la face. Maintenir, mentir, elle avait arrêté. Elle avait laissé tomber toutes les étagères, basculer toutes les lampes, se décrocher tous les tableaux. Entrer dans le séisme donc, dans le silence qui le précède. Sortir de la maison, poser le pas sur la grève d'où la mer s'est retirée, le paysage est méconnaissable. Regarder l'autre rive. S'engager sur le passage à sec, plein de coquillages humides et de poissons qui sursautent, l'œil hagard, se panne de sable sur une face puis sur l'autre. Et puis avancer en sentant la vague qui revient. La vague revient des deux côtés de l'horizon. Elle s'élance puis se fige, vibrante, en deux élans de murs liquides. Savoir que pour passer la mer Rouge, tout homme, et l'hébreu et l'égyptien. Pharaon, monté sur son cheval d'orgueil, avance. Les parois d'eau au-dessus de lui commencent à pencher infiniment. Un tremblement. Les murailles souples frissonnent soudain. Il voit déjà ce qui va se passer. Il voit les quelques tonnes d'eau salée ployer sur lui et retomber, dans une brusque détente en brisant qui lui broie les épaules, lui brise les reins, le disloque avec une incroyable violence. Son cheval rompu est emporté de dessous lui. Ses colliers pectoraux, ses bagues, ses amulettes, tout s'en va dans les vagues. Le courant lui arrache jusqu'à son anneau d'or. Il voit son anneau d'or partir, ses membres épars, sa cavale démembrée. Mais en même temps que son sang dans l'eau dure, il voit les talons de Moïse là-bas, au bout du tunnel vague, le bâton dans sa main, le cœur calme, le pied sec, le regard sur Dieu, dans la lumière. Elle secoue la nuque souplement. Elle essaye d'être Pharaon qui entre dans la vague. Entrer à fond. Se laisser tomber, se laisser couler, sombrer, rouler par la vague, tomber à pic, toucher le fond. Surtout, ne pas se débattre pour rester à la surface. Ne pas s'accrocher aux débris du vieil homme qui surnage çà et là, sauvé de la tempête que Dieu a envoyée pour le briser. Se laisser emporter par la lame, se faire mou, s'abandonner. Garder toute sa lucidité, tout vivre, souffrir toutes les douleurs, poser toutes les questions, éprouver tous les doutes, douter toutes les réponses, boire toutes les angoisses. Ne rien refuser, ne rien amoindrir, ne se garder de rien. S'exposer à vif, sans parade, ne rien parer. Poser le pied sur la grève neuve, un pied meurtri violet, plus sensible à la vie que ne l'étaient même nos mains d'avant. Respirer. Être Moïse, mais un Moïse qui porte en son cœur l'agonie de son frère, un Moïse qui abrite les restes de Pharaon brisé, qui saura le reconnaître dans tous les frères qu'on croise. Et de l'autre côté de la rive, les gens ne sont plus les mêmes.